Czy wiesz, że największy filozof starożytnego Rzymu był niewolnikiem? Epiktet urodził się w kajdanach. Kontuzja nogi sprawiła, że został kaleką na całe życie. Nie miał nic. Żadnej wolności, żadnych praw. Ale odkrył coś, co zmieniło historię filozofii. Gdy jego pan go uwolnił, Epiktet nauczał jednej prostej prawdy. Nie kontrolujesz tego, co się dzieje. Kontrolujesz tylko swoje reakcje. Jego uczeń Arian zapisywał każde słowo. Te nauki dotarły później do samego Marka Aureliusza. Epiktet stworzył dychotomię kontroli. Dzielisz wszystko na dwie grupy. To, na co masz wpływ i to, na co go nie masz. Przestań martwić się tym drugim. Człowiek, który fizycznie nie był wolny, odkrył absolutną wolność umysłu. Jego nauki stały się podstawą dzisiejszej terapii poznawczo-behawioralnej. Udowodnił, że zewnętrzne okoliczności nigdy nie określają twojej wewnętrznej siły. Kiedy życie cię przygniata, pamiętaj o Epiktecie. Twoje kajdany mogą być tylko w twojej głowie.